Juju, ecche sibonge ole double object bola active voice, passive voice. Henekke bile double object bola? Tumi so. Hoyekko sentence-ot mane double object than. Te iyot uguredi age, example dong. I teach him English. Sibe sot double object agon. Him-oyo object, te English-oyo object. Dibe object agon. Te toledi iyen, she gave me a pen. A pen. Me-boyo object, pen-oyo object. Te sottun iyebol indirect object, person-ore hoide indirect object, ibere indirect, te ubore hoide ole ibere ole direct object. Directly sibere thagene hor hene, sette direct object oi sibe. Sette iyot me-bo ole indirect object, te pen, a pen ole sibe ole direct object oyege. Direct object. Ei enekke babotte double object bola active voice, passive voice-un hengeri par gorebo. Di babodor guri par guri pare. Tumi video bo sei so, mui one by one explain guri dim. Ei ibet with example mui tomare bekkani degelung, jene ei double object bolabo. Ei, she gave me a pen. Di babodor guri ami par guri. First babodor ole ami direct iye boloi, indirect object-ko loi par gocchi. Me. Me-bo object oye. Me-bo judi object-ot nejele hi oide? I obogoi. I, ibe jene past simple tense-ot, siyot was oi jeyegoi. I was given a pen. I was given a pen. Te arokkan ole direct, judi direct object-ko loi gurile henekke guri gora poribo. Direct object-ko bo akkol ebo. A pen was given, sekkene ami iyebo hodano onujare guri to ba for use guri hebong. Te jene given, given-o poredi to eje, siyot given to me guri use gollong. Ejanye guri di babodor guri use guri pare. Me-bo loi pariba, indirect object-ko loi, te direct object-ko loi pariba. Te hengeri par gorai hintu sen hor har gode. Judi direct object-ko loi par guribar sele tumi to nolen for use guriba. Iyot mui tomare degeyong ekkan important notes guri, iyot huot huot to use guriba, huot huot by use guriba. Give, send, show, tell, offer, pass, write, ejanye sentence-unot poredi amar to bo use gora ore. Te buy, make, get, ejanye babotte unor ami for use guri. Tomare iyot sette notes-an dong. Tumi hon sentence-o, hon word-o loge to bebohar obo, hon word-o loge for bebohar obo. Ini seba. Te ei, he sent her a letter. Iyot dibe object. Her bo yo object, se ole indirect. Te a letter ole direct object oibe. Te indirect object-ko loi golle ole ubo no lage, ei jene she, her bottun jokkon nahi passive voice-ot par gorebong, sibe obo indi she, te ibeyo jene past iye tense, past simple tense, ene siyot was oyegi auxiliary verb-o, he was sent a letter. He was sent a letter. Tare hotte letter pada oye. Senekke. Te sen judi iyet par gorele direct object-o loi par gorele oide, a letter was sent to her. Send-o loge to use gocche, to her. Enekke guri gora pore. To-an use guri pariba, mone hole indirect object-o loiyo pariba, mone hole direct object-o loi. Tin nombor yebo yo se pare, ei, they bought him a gift. Double object bola. First person, iye, indirect object-o loiyo pariba, direct object-o loiyo pariba iyot. Dobo de agon. Practice guriba, practice gorile ni monot tebo. Te ikkunu aro next ebong ikkunu tomare mui bangi di gurilung. Double object bola un diba otte guri guri pare, mone hole first, iye, first ba otte loi, iye bo loi, indirect object-o loi guri pariba, mone hole direct object-o loi guri pariba, je loi godo sat obogoi. Te next topic-ot jebong ami ikko. Se topic-ko ole ikkunu hokke amar use gorana, hi use gorana no lage. By. Passive voice-ot by, te se uguredi subject-ko di. Te hokke amar senne guri mane passive voice-ot by bo no dileyo pare. Mui sen mui explain guri dim.